Ahora, para poner el cuello más estable, la lengua tiene que soportar la garganta. Cuando la lengua está abajo, la cabeza se pone así. Cuando la lengua está un poquito con succión aquí, causa que la cabeza se puede alinear bien. Empieza con un tragar. Cierre la boca y traga, así. Adentro de la boca, quédate con un poquito de succión y va a quedar que el cuello se pone más estable con la curvatura correcta.